Ya, oke teman-teman ya, kembali lagi di channel aku, channel Eko Junior tentunya. Gimana kabarnya teman-teman semua? Semoga teman-teman itu sehat selalu, lancar rezekinya ya teman-teman ya. Oke, di video kali ini saya mendapatkan sebuah servisan ya. Nah, di sini ada sebuah laptop ya. Ini laptop HP, tipenya akan saya tunjukkan setelah ini. Nah, ini dia tipenya. Oh, di sini. Tipenya ini, mode 14BS006TU. Nah, di sini ini saya mau upgrade ke SSD ya, teman-teman ya. Karena apa? Karena udah lemot ya, teman-teman ya. Nah, kalau untuk dibuat untuk tugas, kita kan butuhnya cepet. Itu makanya saya pengen upgrade ke SSD ya, teman-teman ya. Oke. Untuk laptopnya 14 in seperti ini. Lalu warnanya gold dan sininya hitam. Oke. Itu. Nah, lalu langsung aja kita bongkar dan kita upgrade SSD-nya. Untuk pengupgradean SSD itu kita simple teman-teman caranya. Nah, teman-teman tinggal simak aja, kita langsung eksekusi di sini. Oke, pakai Obeng Plus ya, yang ukuran agak besar. Oke, untuk yang pertama kita lepas baterai ya. Nah, lepas baterainya itu kita tinggal pencet aja yang ini. Ini karena nggak pernah kebuka ya, jadi agak sedikit sulit. Nah, seperti ini. Ini ya baterainya udah terlepas. Sekarang kita lepas semua baut yang di belakang ini. Yang bawah bautnya pendek ya teman-teman ya. Pendeknya ada dua. Nih, pendek segini. Yang panjangnya 7. Nah. Oke.
Ya, kita bongkar. Nah, seperti ini. Ya, ini bisa diambil ya, DVD. Nah, kita buka lagi. Nah, seperti ini. Ini gak ada kipasnya ya ternyata. Kopong. Tuh. Nah, kopong kan, kosong kan. Ini cuma apa ini, penutup aja ya. Wah, parah nih. Nah, ini loh. Ini yang harddisknya di sini letaknya. Nah, harddisknya ini. Ini saya akan upgrade ke SSD Samsung ya. Oke. Baterai kita udah lepas, sekarang kita lepas harddisknya. Ini lepasnya gimana ini? Bentar ya teman-teman. Oke. Ini kayaknya kita harus ngelepas ini dulu. Nah, lalu kita lepas ini. Nah, gini kita angkat, baru kita bisa lepas harddisknya. Nah, ini harddisknya. Harddisknya WD ya, 500 GB. Ini kita tinggal lepas aja ininya ya, ini sama ini. Oke. Ada 4 ya bautnya. Kita lepas semua. Oke, udah. Nah, kita lepasnya kayak gini. Nah, jadi kayak gini ya.
Oke, ini kita simpan dan SSD kita pasang sini ya. Nah, seperti ini. Kita baut lagi ya, teman-teman. SSD-nya Samsung Evo ya. Bagi yang mau beli, saya tambahkan juga ya nanti di keranjang YouTube. Kalian bisa cek juga. Oke, ini ya. Ini tinggal kita pasang lagi. Nah, lalu kita pasang ini. Kita jangan lupa bautnya. Nah, seperti ini. Spekernya jangan lupa juga dipasang. Nah, seperti ini kita pasang. Nah, jangan lupa ininya juga kita pasang. Nah, ini kita lepas dulu biar enak nih masangnya. Nah, set. Nah, ini juga set. Nah, set. Nah, ini juga. Oke, udah ya. Sekarang kita tutup lagi, kita rakit lagi. Simple ya untuk pemasangan SSD ganti upgrade-nya. Oke, pemasangannya ini juga simple banget sih, nggak sulit kok. Nah, kita tinggal tutupnya gitu aja. Tapi tetap hati-hati ya, nggak boleh asal, nanti patah nanti kalau nggak hati-hati. Karena saya sudah terbiasa, jadi tahu ya selah-selahnya, menekannya harus seberapa kuat, itu jadi hafal. Oke, kita rakit semuanya. Setelah ini kita baru install. Oke, kita pasang baterai. Nah, seperti ini. Oke, udah. Kita nyalakan. Apakah masih bisa nyala? Apakah mati total? Kita coba nyalakan. Oke. Ya, nyala ya. Oke, ini kita tinggal install ulang saja. Jadi untuk install ulangnya kita siapkan flash disk.
Ini ya, flash disk. Nah, kita tinggal install ulang. Oke, untuk install ulangnya seperti biasa ya, jadi saya skip dulu, nanti kalau sudah berhasil kita lanjut lagi agar tidak lama ya.